Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Gente, começando aqui mais um vídeo pro canal. Já peço para você deixar seu like, tá bom? Se inscrever aí e ativar o sininho das notificações. Bom, pessoal, o vídeo de hoje vai ser uma pescaria, né? Nós estamos indo ali na Cachoeira pescar e eu vou gravar aqui um pouco, né? O que eu puder para vocês, tá bom? E é isso, bora lá para mais um vídeo. Vamos pegar aqui as minhocas, o Geraldo vai cavar. Olha, aqui tem um montão de cocô. Depois tampa. Ó. Um montão de cocô de minhoca. O Geraldo vai cavar aqui, eu vou pegar. Geraldo, olha o tamanho. Vou botar nesses vidrinhos, ó. É um meu e outro do Geraldo. Vou botar com terra. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the... Tá. Olha, gente, ó, já pegamos aqui, ó, o meu pote, o do Geraldo. O Geraldo tá tampando aqui, onde nós cavou, né? Agora eu vou levar ali. Tá um sol, eu vou tampar aqui o meu. Já eu volto. Pronto, gente, ó, tampei aqui. E é isso. Já peguei aqui, pessoal, a minha garrafa de botar os peixes dentro, ó. Eu cortei. Aí assim, ó, que tá a minha sacola. Eu vou colocar essas coisas aqui dentro. Já estamos indo, pessoal. Ó, o Geraldão ali. Aí eu coloquei um boné aqui pra mal de sol, né? Os anzóis. E bora lá. Não precisa não. Aí o sol tá bem quente. Tá bom demais pra pescar. Vamos por aqui, ó. Vamos que é mais rápido, né? Mais perto. Vamos. Evil voodoo got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Chegamos aqui, gente, ó. Olha aí o barulhão, ó. Tem gente lá pescando, parece. Olha aí que bonita. Aqui é onde nós gostamos de banhar, mas eu tenho medo do barulho. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When
I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats in the stream. You don't understand the pain. Chegamos aqui, ó. Eu vou pescar aqui. Tem uma sombrinha aqui, ó. Os anzol tá aqui. Bora lá pescar. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nose. Tá dando mago. Pescaria deu mago. Tá nem beliscando. Deve ser mesmo. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. Bom, gente, não peguemos nada na pescaria, né? Mas eu tomei um banho aqui, ó. Eita, água geladinha. Aí a gente tá indo embora agora, já que não tem nada, né? E é isso, bora pra casa. Vou aproveitar aqui pra finalizar o vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Super beijo e aguardo vocês nos próximos vídeos.